Rain, miks me siin niimoodi lösutama peame? Silja, kas see ei ole mitte kõige tavalisem pereõhtu lösutades teleka ees? No jah, eks vist tänapäevast telekat vaadatakse natukse liiga palju jah, sellises passiivses asendis tõenäoliselt. Aga selleks saaks midagi muud ka teha? Selleks, et teada, kuidas vähe aktiivsemalt ja sportlikumalt nautida meelelahutust, olen ma Siljasi ja Hubasesse ja Digitarga diivani nurka palunud. Ütle, millal sa ise viimati näiteks kinos käisid? Paar päeva tagasi. Aga kas sa vaatad meelelahutust rohkem just nii, et ma nüüd lähen kinno, jalutan sinna, vaatan filmi ära, jalutan koju tagasi või pigem eelistad sa klõpsida telekat õhtul ja vaadata, et mis tuleb? Tead, ma tunnistan sulle ausalt, et ma olen võib-olla selline üks sellest vähemusest, kellel kodus isegi telekat ei ole. Sest et ma tean, noh, kõiki saab ju tänapäeval muidugi ka vaadata meie nutiseadmetelt ja arvutist on ju, aga minu jaoks on see hästi oluline, et ma võtaks aega selleks, kui ma midagi vaatan, sest et muidu ongi see, et samal ajal teed veel viite muud asja ja siis tegelikult ei süvene sellesse ja ei ole kohal. Et seetõttu mulle tegelikult väga meeldib see, et ma lähengi sinna kinno, ma võtan selle aja, ma pühendan 100% sellele filmile ja mul meeldib see. Aga 10 000 inimesed vedavad oma õhtuid teleka ees ja sellel on loomulikult põhjus, sellepärast, et õhtul tuleb aeg maha võtta ja telekast on peale jõulukanali kamina ka oluliselt rohkem vaadata. On filmiriiulid, laenutused, järelvaatamised, vaata, mida tahad, millal tahad. Kas see on kõige ebatervislikum viis oma õhtud telekas veeta? No nagu see ei küsimus on esitatud ka selliselt, et tõesti ei ole väga, väga tervislik. On, et me saame ise ka aru, et kui paljudel meil on töö ka selline, kus me istume või me sõidame tööle, kas autos või bussis istudes või trammis istudes, me oleme kogu aeg sellises istuvas ja paigal olevas asendis, siis tegelikult jah, tänapäeval on selline uuring tehtud, et hästi suur osa inimestest tegelikult nad ei saagi oma päevaseid samme täis, ütleme sellest liikumisest on ju. Võib-olla kõige suurem liikumine on neil, kui nad sattuvad õhtul poodi ja siis kärud aga liiguvad see 150 sammu või palju sealt tuleb, eks. Et tegelikult võiks ju ka telekat loomulikult vaadata vähegi aktiivsemalt. Ja isegi kui vaata telekat aktiivsemalt, siis võiks endale neid järelvaatamises neid pause rohkem teha ja kas või minna siis püsti tulla ja vahepeal ennast liigutada on ju, et kuna meil see võimalus juba on, et siis seda ära kasutada. See on jah selles mõttes huvitav, et kui muidu me oleme harjunud telekat vaatama nii, et reklaami pause ajal me lähme jalutame kööki, siis tegelikult see järelvaatamine annab teistpidi võimaluse ise õigel ajal paus puldilt vajutada ja siis minna kas või jalutada poodi. Kas või vähemalt püsti tõusta korraks on ju ja ennast sirutada ja mingisugused liigutused teha. Aga alustame sellest, et kui ma nüüd ei taha lösutades telekat vaadata, siis kuidas ma õigesti peaks vaatama, et mul ei oleks pärast kaelkange ja selgmalus? Ja... No kaelakanguse koha pealt on kõige toredam asi see, et tegelikult saaks siis endale leida sellise asendi, kus kas pea toetub kuskile, kui sul on siis me seind, aga meil täna seina ei ole on ju. Või siis lihtsalt leida selline asend, et me peaks nii istuma, eks ju. Et noh, see lösutades tekibki ju see, et nagu arvame seda, et kui me ettepoole kallutame oma pead, et siis ma näen paremini. Aga noh, tegelikult vist nii ei juhtu päris on ju. Et seetõttu vähemalt siis leida see asend, kus sul on pea natukse tahapoole lükatud ja sa toetad ennast kuidagi. Päris nüüd sellise seljaga vast ka ei ole võib-olla hea. Nagu koolipingis. Et see tekitab sulle ka siia alaselga pinget on ju, aga ülaselga pinget. Et natuke see võib-olla just see, et sa lükkad seda vaagnat siis sinna ettepoole või seda puusa on ju, et natuke sa toetad ennast. Aga mitte päris nii ka, et sa lased selle ülaselja hästi kumaraks, ma arvan. Ütle seda veel ka, et kui kaua tegelikult tohiks järgemööda telkut vahtida? No mis mina ütlesin nüüd olen, et kui kaua tohiks on ju. Aga ma arvan, et mõnes mõttes on see hea, et kaua me suudame seal istuda ühes asendis. Kaua sa ise suudad ühes asendis ja liikumatult istuda? No ma arvan, 10-15 minutit. No järelikult, kui sul tekib see tunne, et sa tahad liigutada, siis oleks õige aeg liigutada. Et me keha isenest annab tunda. Et ma istun nii ja natuke sääbrast ma mõtlen, et on mul nii ebamugav. Järelikult on hea õige liigutamise koht, et
ma arvan , et siis tulebki seda ära kasutada ja midagi muud teha , et mitte lihtsalt teha teine jalg üle põlve visata , vaid võib-olla siis püsti tõusta ja midagi muud teha . No treenerina sa kindlasti igapäevaselt puutud sellega ka kokku , et tahaks näksida õhtusöök on korralikult söödud , noh , loodetavasti kõik ikkagi söövad korralik õhtusöögi õhtul , siis nüüd vajutan pausi või ootan reklaamipausi ja lähen kööki No mis on need kolm asja , mis on teleka vaatamise juures näksimiseks tõeliselt õiged valikud? No tead, minu arvates on selle toiduga üldse niimoodi, et inimesed tänapäeval natukse üle pingutavad selle kõige tervislikkuse ja kas nüüd on ikka õige ja kas nüüd on ikka hea. Ma arvan, et aluseks on see, et kui me jah, tõesti päeva jooksul sööme ikkagi siis korralikult, on ju, et oleme saanud sooja toitu ja oleme siis mitte niimoodi ainult kogu aeg näksinud sealt lauasahtlist šokolaadi või siis naabri juurest sealt piparkokki tänasel hetkel või midagi muud käimas näksimas. Et kui korralikult on toit söödud, siis ega tegelikult väga näksimise tuju peale ei tulegi, on ju. Aga kui see käib kaasas selle teleka vaatamisega, siis kindlasti sobib mõni värske asi, kui tänapäeval on mõni selline värske asi, mis isutab. Et noh, paljud asjad, mis meile jõuavad, on siiski need ju kuskilt kaugelt tulda, mine tea, kas need üldse päris värsked on enam, eks? No banaani on värsket alati poes. Jah, ikka vast on. Et kui see maitseb inimesel loomulikult, et banaani on ju, ega ta nüüd paha asja ei ole, on ju. Kuigi no, kui samast on magus. Kui ma ei tea, 4-5 banaani filmijõhtu jooksul ära söön. Piisab ühest, ma arvan, ikka piisab siiski ühest. Et kui muud moodi on raske, siis võib ju need banaanid tükkideks endale vaata lõigata. Mingi juurvili sinna kõrvale. Porganit on alati hea näksida, sest et see meil ju meelib tegelikult, ütleme, et chipsi sööd sa vahest või? No ikka juhtub, jah. No ikka kõigil vast, ma arvan, vahest juhtub, on ju. Et aga mis chipsiga puhul on see, et me ju jäämegi seda sööme, on ju. Ja tegelikult porgan võib olla samasugune asi, et meil meelib seda nagistada. Et just, et ma arvan, et sageli ei ole see näksimine, mitte kõhu pärast me ei näksi, vaid selle tegevuse pärast näksime. Veeklaas või teetas kõrvale, see juba ka kindlasti aitab. Pähklid? Pähklid, jaa, aga nüüd kui film on selline poolteist tundi vaata on ju, siis nagu poolteist tundi ainult sööd pähkleid järjest, siis sealt tuleb ikka päris korralik selline toidukoguse hulk ja kalorite hulk, et sellega võiks ka natuke see nagu piirata, et noh, pähkleid vast selline ühe väike biotäis, rohkem võib väga polegi vaja on ju. Et aga jah, et pähklitega natuke see tuleb mõelda. Kui kodus enda tehtud popcorn on, see võib-olla on vast hea variant, et kui sa seda tõesti ise teed, mitte siis selles mikrolaineahjus, vaid ostadki selle popitava, selle paned potti sisse hea õliga, hea rasvaga on ju natuke see, kes siis tahab soolast, kes siis tahab magusat midagi sinna peale. Et see isenesest on nagu palju parem variant kui mingisugune poest ostatud chipsid või šokolaadid või mingid muud asjad, et kindlasti parem variant. Aga ma nüüd esitan sulle väljakutse selleks, et me ei peaks muretsema oma näksimiste pärast ja tegelikult leiaks sellised tegevused teleka nautimiseks, et film või lemmikseriaal või uudised ei jääks nägemata, aga et viia oma mõtted eemale igasuguste näksimiste pealt ja et lösutamine ka võtta sellest teleka õhtust välja. Vaatame, kui mitu nõu on, et sa mulle suudad genereerida selleks, et mu teleka vaatamise õhtud oleksid kasulikud ja meil on mõlemal peal ka Karmini nutimonitorid. On. Et me saame jälgida südamelööki ja seda mitu sammu me teeme ja vaatame, kui tervislikuks saab üks teleka õhtu tegelikult kujuneda. No väljakutsed mulle muidugi meeldivad, vaatame, mis me sellega teha saame. Silja, igasugused nutivõrud on tegelikult just kui nagu standard varustusse juba kuuluma hakanud. No ütle, kui tihti peaks jälgima seda, et mitu sammu ja mitu kalorit ma olen kulutanud? No vaata, tänapäeval ongi tegelikult see, et nagu sa just ütled, et nii paljudel see on ja see on juba peaaegu, et standard on ju. Sageli ma näen seda, et inimesel tekitab see rohkem stressi. Ja iga natuks aadaga, et käsib sind see püsti tõusta ja liigutada ja minna ja teha on ju, et... Need töötavad ainult siis need nutivõrukesed ja abivahendid, kui nad on pandud selliselt need meeletuletused, et nad tegelikult töötavad su jaoks. Kui ta käsib sul püsti tõusta keset mingisugust koosolekut või autosõitu, noh, siis tekitab see siis ainult lisastressi. Et seetõttu mina soovitan alati inimestel panna need meeldetuletused nõndanimetatud sellistele hetkedele, kus on tegelikult ka sellest kasu on. Sest noh, muidu võtad selle telefoni või selle kella käe pealt ja viskad, kus 16 on ju ja siis...
ei ole teda . Ühesõnaga hea , et ta on käe peal . Õhtul saad vaadata , kui aktiivne sa päeval olid ja kui olid liiga aktiivne , siis tõmbad järgmine päev rahulikumalt . just , või siis kui olid vähem aktiivne , siis paned järgmiseks päevaks mingi meeletult sellele kohale , kus sa tead , et sa saad seda kasutada . Et noh , muidu ei ole ju sellest nagu mingit abi . Ja kui tead , et tuleb pikem filmiõhtu , siis jalutad pikema ringiga koju . absoluutselt , elus peabki kuidagi tasakaal olema , on ju , et see on nagu kõige olulisem meie tegevustes . No üks selline põhireegel on see ka , et püüa ennast ikka aeg-ajalt spordiklubisse vedada . Ma mäletan oma viimaseid spordiklubi kogemusi , kus ma olin sellise sõtkuri peal ja siis seal oli teleekraan ja ma vaatasin uudiseid sealt . No fantastiliselt hea versioon tegelikult on ju , et me oleme ju näinud küll nendes Ameerika filmides , kus siis mingisugune suure korporatsiooni juht on seal oma office'is ja tal on , kõnnib , teeb kõiki telefonikõnesid ja vaatab telekat ja kõnnib seal peal on ju , et noh , tegelikult ongi see ju hea , sest et ta saab kaks kärbest nõndanimetatud ühe hoobiga löödud on ju , et ta liigutab aktiivselt ennast , aga teeb ka mingisugust muud asja , mille vaatamiseks või ei pea tegelikult ju paigal seisma , on ju . no aga kui ma nüüd täna ei viitsi minna spordiklubisse , mul on telekas minu lemmikprogramm käimas ja lükkan diivani nurka. Mida ma saan esimese asjana teha selleks , et olla samavõrd aktiivne , aga siiski nautida oma lemmiksaadet ? Aga esimese asja sa juba tegid ära , sa lükkasid diivani nurka . See on ju fantastiliselt hea liikumine  seda diivanit liigutada edasi-tagasi , see on juba tegelikult iseenesest päris korralik . reklaamipausi ajal tõmban jälle diivani tagasi . just , et see on nagu üks asi . seda kutsutakse mööbeldamiseks . aga mööbeldamisest kulub päris palju korralikult kaloreid ja saab päris head trenni , sõltuvalt kui suur mööbel on , on ju . aga ma arvan , et siis räägime juba sellistest täiesti tavalistest liikumistest , mida saab kodus teha ja mis , olgem ausad , miks on head need nõndanimetatud need vahendid seal , kus saab peal käia , sest et tegelikult su pilt jääb selgeks , on ju , et kui sa nüüd hakkad hullult mingisuguseid tantsuliikumisi tegema , siis see pilt ka kõigub ees , et päris seda ei saa . aga näiteks , mis kõige lihtsam on , et kui isegi kui sa seda diivanit väga kaugele ei lükanud , saad teha kükke , on ju , diivani ütleme , et kui isegi kui diivan seal natuke taga on , pane jalad veitsakene rohkem koomale ja siis hakkadki nagu hakkaksid istuma tooli peale , aga nii palju jääb puudu ja päris maha ei istu . ja muudkui aga vaatan oma saadet . muudkui aga vaatad saadet , tee mulle paar kükki , no näed sa , tubli , isegi no just on ju , näed sa , võid isegi käsi tõsta , kui sa tahad , vaata , no enda ette jah , et kui tahad , võid ka kõrgemale tõsta ühte ja teist kätt on ju . Ja lõpuks läheb aeroobikaks kätte . Lõpuks läheb tantsuks kätte . vanasti olid väga populaarsed need teleaeroobika programmid . mis nendest on saanud ? kuule , minu arust , kas neid enam ei ole või ? ma ei ole vähemalt suuri staare enam viimasel ajal kohanud . On mingites telekanalites on need edasi ja ma olen isegi kuulnud , et kõige popim pidime seal olema laste ja ütleme siis eakamate inimeste seas , nendel , kellel on aega tegelikult seda telekat vaadata sel hetkel , kui näidatakse sellist programmi . sest eks meil sageli on ju see , et kui ta hommikul TV-s näidatakse , siis enamus inimesed tõttavad tööle või on oma hommikutoimetustes ja nad ei jõua endale sisse seda treeningut sinna panna , seda 10 minutit on ju , aga nad , ma kuulsin , et nad pidid ikka veel olema . nii et see on ju ainult tore tegelikult , kui inimesed ühendavad selle liikumise koos kellegi teisega on ju . kükid tehtud. Tunned , tahaks ikka veel liigutada . väga hea , aga liigutame siis seda , et tekitame sulle natukene liikuvust näiteks sulaliigesse , sa teed kas võlaringe , mõnus suur , aga teed suure käeringiga seda kaasa ja voo , aga võid teha ühe käega mitu tükki järjest on ju hästi suurelt ja nagu ujuksid , noh , on ju teise käega ja siis , kui tahad , võid teha mõlemat pidi . ja samas on pilk kogu aeg ekraani peal . just , mis tähendab seda , et sa tegelikult hoiad seda fookust ühes kohas , on ju . samamoodi võime siis ju siia koordinatsiooni sulle sisse tuua , mis tegelikult on hea , nii et sul aju rohkem vastu ka võtab , kui mingi tähtis saade või mingi poliitiline või mingid uudised foorum. Või foorum , täpselt näiteks on ju , et tõsta mõlemad käed ülesse . Nüüd üks hakkab liikuma ette , teine taha . oi. ja siis peab vahepeal natuke sellest pöörama . maailmapoliitika saab hoopis teised mõõtmed . et kui sa liigud üks käsi ühes suunas , teine käsi , tee terve ring ära , terve ring . see ei olegi nii lihtne . jah , päris hästi , et seda saab mõlemale poole teha , nii et kõik need koordinatsiooniharjutused tegelikult panevad sul südant tööle küll . Rain , tahad , ma annan sulle ühe vähe keerulisema koordinatsiooniharjutuse ka ? loomulikult , mul ongi plaan ühte pikemat filmi vaadata . väga hea , kuule , aga vaatame sinnapoole , siis kõik näevad meile kaasa ka , mis me teeme , on ju . pane see parem käsi õlale ja me alustame õla pealt , ta läheb nüüd üles õlale , alla õlale . no see on küll lihtne . on ju , ma arvan , sellega saavad kõik hakkama , on ju . aga nüüd jäta see meelde , kuidas see parem käsi teeb , eks . jääb meelde , jah ? püüame . nüüd vasak käsi hakkab liikuma õlale , üles , õlale , kõrvale . kõrvale . ja siis alla ka ja tagasi , kogu aeg tuleb õlale tagasi , on ju , üles ,
kõrval, all. Aha, ja üles ei lähe vahepeal kõrvale, jah? Ja ei, kolm punkti on nagu, et üks teeb siis nagu kaks punkti üles, alla teine teeb üles ja kõrvale. Ja nüüd ma pean kokku panema seda. Ja, proovime vähe. No, kuidas? Paned mõlemad käed, alustad õlad, siis on lihtne. Ja me alustame üles. Valmis? Nii. Läheb üles, õige. Ja juba läks sassi. No igal juhul nagu te näete, oma teleka vaatamise võib muuta väga sportlikult lõbusaks. Ja võib juhtuda muidugi, et poole saate või filmi pealt läheb nii lõbusaks, et film enam ei huvitagi. Aga õnneks on just need võimalused vaata selle pausi peale panna ja kõik muud asjad järel vaatamised just täpselt. Nii et mis on muud soovitada, kui tehke oma elu lõbusaks ja sportlikuks? Thank you.